Mae pawb wedi bod yn trial meddwl pwy yw e, ond does dim clem dy fi. Pwy fi'n meddwl? Pwy dwi'n meddwl? Dwi'n gwybod. Pwy fi'n meddwl? Mae yna rhyw 2 neu 3 sy'n ni'n yma yn gry, lle. Swn i'n gorfod roed yn pres ar rhywun. Richard. Dwi'n meddwl taw Richard sydd wedi lladd Jan. Ella Richard sydd wedi gwneud o. Mae gen i fod digon o reswm, dwi'n meddwl. Caroline yn gallu fod yn galad iawn. Wy'n credu Hyw nath e, angwri. O'n i'n meddwl taw Betty oedd e, ond gen i weld. Fysa fo'n gallu bod yn nifer o bobl. Mae'n ngwraig i'n Saling yn un allan ni weld yn ei rhywbeth felly. To fi ddim actually'n siŵr, achos bob penod mae rhywun hollol wahanol yn gallu bod, so... Dwi'n meddwl, swn i, chdi bach rhy obvious, dwi'n gwybod. Os ydy arian dy fi i ddod i lawr arno fe, bydd yn Betty ar Tony. Felly fi. Fi ddim yn gwybod. Fi'n gobeithio dy fi nath e. Fi y credu, ond... Gan i weld. Sa'n gwybod surprise fi ddim yn credu, i weld. Hwyr, hwyr. 35 diwrnod with English subtitles, Sundays on S4C.